Ini waktunya sudah tengah malam jam 12. Kosong. Ada kampungnya jalan raya itu kelihatan lampu di sana itu masih jauh teman-teman. Ya, gimana lagi orang jalannya jelek ini, saya nggak bisa kenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan semuanya dengan kita si pengantar jenazah channel Heri Reborn. Teman yang baru menemukan channel saya, mohon bantuannya di subscribe ya, di share agar kita selalu bisa semangat membagikan pengalaman tentang pengiriman jenazah teman-teman, tentang perjalanan ambulan jenazah yang rata-rata memang malam hari. Kali ini kita lagi di perbatasan Blora Ngerobokan teman-teman. Ini lokasinya luar biasa serem. Saya udah dari awal tadi sudah nggak tahu lah, ini beneran serius teman-teman. Ini lokasinya ekstrim. Ini adalah istilahnya sempalan tadi dari hutan larangan ya. Jadi kita udah melewati hutan larangannya itu enggak kayak ini, tapi sempal jalannya dari hutan larangan itu seperti ini, luar biasa. Dan memang apa ya, kondisi jalannya seperti ini, jadi suasananya juga dari suara jalan ini asli semua teman-teman. Saya nggak pakai background sound ya. Apa yang kalian dengar saat ini adalah asli suara ya. Dan saya nggak tahu lagi ada apa ini. Teman-teman kalau tanya jenazahnya apa yang dibawa tadi, ini tadi kita bawa jenazah apa ya tadi ya, jenazah kayak luka bakar teman-teman ya. Jadi kejadiannya mereka ada luka bakar di seluruh tubuhnya, hampir 80% ya. Dan kalau memang luka bakar di atas itu kemungkinan ya untuk selamat itu agak kecil teman-teman. Luar biasa lokasinya. Dan inilah wajah saya, suntuk saya sendirian lagi teman-teman, jauh perjalanannya dan saya sendirian, nggak apa-apa. Dan ini sekaligus pengalaman teman-teman. Ini benar-benar lokasinya ekstrim menurut saya, karena memang dari tadi sana hutan terus lewat kampungnya sepi lagi. Dan ini sekarang udah jam 12 lewat teman-teman di depannya. Dan saya coba pelankan, memang ada suara-suara, nggak tahu, banyak suara, kayak ada yang manggil, ada yang batu, ada yang atau itu halu mungkin, atau jin korinnya, nggak tahu dah. Jadi teman-teman, memang apa ya, perjalanan malam memang nggak lepas dari hal-hal seperti itu yang berbau misterius. Tapi pada prinsipnya kita punya Allah teman-teman, dan kita adalah manusia dibekali dengan kekuatan iman. Insya Allah nggak ada apa-apa, karena memang dunia kita berbeda teman-teman. Kalau tuh ada kayak suara itu mungkin gangguan dari alam sana, dan kita membiarkan aja. Cuma memang kalau nggak biasa ya udah, ini saya merinding kok. Aduh, kalau memang ada sesuatu silahkan kolom di komentar. Aduh, itu kayak ada bayangan-bayangan. Dan sepertinya ada lagi yo, kayak banyak banget ya bayangan itu. Wah, luar biasa. Dan memang dunia kita berbeda teman-teman. Ada dunia mungkin mereka ada di mana-mana, ini bener. Tapi ya kita beda, jadi kita nggak bisa menembus mereka, dan mereka sebetulnya juga nggak bisa menembus kita. Saya sendiri nggak nampak, belum pernah ini nama kayak gitu.
mungkin bayangan, mungkin apa juga saya nggak paham teman-teman ya. Jadi kalau ada yang pernah kayak nyentuh dan sebagainya itu kok gimana ya, karena kita beda alamnya teman-teman ya, jadi kita sebetulnya nggak bisa seperti itu gitu. Kalau emang ekstensinya cuma suara dan lain sebagainya mungkin bisa lah, tapi kalau sampai menyentuh dan sebagainya kok kayaknya berat ya. Luar biasa, saya nggak tahu, mungkin teman-teman dengar tadi ada suara, ada tiupan kencang di balik jendela saya, yang kencang banget, ada suara rawa atau apa, atau lah, nggak tahu teman-teman, ini luar biasa saya. Hutan larangan. Ini waktunya sudah menuju tanggal 12.05. Udah kampungnya Jalan Raya itu kelihatan lampu di sana itu masih jauh teman-teman. Ya, gimana lagi orang jalannya jelek ini, saya nggak bisa kenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Samawati wa ma fil ardi wa la yasma'u illa bihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum illa bima syaa wa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa Allahu al-'aziyyul 'alim. Astagfirullahaladzim. Gak ada apa-apa teman-teman. Oke, nyantai aja, nggak ada apa-apa. Oke, memang apa ya, hati-hati teman-teman kalau misalnya yang jualan apa dan bermain api itu sangat berbahaya. Kalau sudah membakar tubuh, kulitnya itu gampang infeksi teman-teman, dan untuk pertolongannya ya agak susah. Kita lewat kampung, tapi juga sepi banget kampungnya teman-teman, kampungnya sepi banget. Ada lampu sih alhamdulillah ada, tapi tetap suasananya ngeri. Orang ya itu ya, orang ya, orang itu apa sih teman ini? Wow, karung, bikin kaget. Aduh, ngeri dah, kaget. Dari tadi ada aja di orang sih nanti nggak tahu orang apa ya, nggak tahu lah. Oke teman, ini suatu hal yang mungkin teman-teman bisa merasakan ya, esensinya mereka ada di mana-mana itu benar. Saya sendiri merasakan. Kalau nanti ini ketangkap ada suara, ada gambar-gambar apa, nggak tahu lah teman-teman. Dan pada saat saya lihat ini belum, masih cuma ada karung tadi, ada suara angin juga. Oke teman, ya ini saya rasa udah kampung teman, jangan juga menjelang pagi. Dan oke, kita akhiri sampai di sini ya, dan terima kasih telah mengikuti perjalanan kita yang seru-seru tadi. Ini sudah kampung, jadi insya Allah aman ya. Oke teman, jangan lupa jaga kesehatan, jaga diri kalian baik-baik teman-teman, dan ingat selalu menjalankan perintah Allah ya, yang muslim ya, sholat jangan tinggalkan teman-teman. Oke teman, semoga kalian diberikan kesehatan ya, dan terima kasih atas support kalian. Semoga channel ini bisa berkembang teman-teman, dan bisa bermanfaat juga bagi kalian semua. Dan saya menerima kritik dan saran, dan terima kasih atas semuanya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.